Tere, väike sõber! Mina olen Palingu, vana flamingo, kes on reisinud mööda maailma ja kogunud lugusid. Täna räägin sulle loo ühest väikesest harakast, kes jahtis terve päeva midagi sädelevat ja imeilusat. Aga kuhu see küll kogu aeg kadus? Eestimaa metsade ääres suure kase otsas elas väike harakas nimega Mari. Mari armastas säravaid asju. Tema pesas oli 3 kastanit, 2 nööpi, 1 klaasikild ja vana lusikavars. Iga hommik enne ärkamist vaatas Mari oma kogule otsa ja ütles: "Täna leian ma midagi veel ilusamat." Ja siis lendas ta välja otsima. Ühel hommikul, kui päike alles tõusis ja kaste oli veel rohu peal, istus Mari oksal ja sirutas tiibu. Siis nägi ta midagi. Niidu kohal sädeles miski nii eredalt, et Mari pidi silmi kissitama. See oli nagu väike päike seal maas. See oli nagu 1000 tähelendu korraga. Ohoo, sosistas Mari. See on kõige ilusam särav asi, mida ma eales olen näinud. See sädeles rohkem kui kõik tema kastanid ja nööbid ja klaasikillud kokku. Rohkem kui kõik asjad, mida ta terve elu oli kogunud. Ma pean selle leidma. Mari lendas nii kiiresti, kui suutis niidule. Aga kui ta niidule jõudis, ei olnud seal midagi. Ainult rohi ja lilled ja 1 unine kimalane. Kuhu see kadus? Küsis Mari. Siis, välk, nägi ta seda jälle. Sära vilksatas metsa pool, puude vahel. Oota, ära mine ära, hüüdis Mari ja lendas metsa poole. Aga kui ta puude alla jõudis, ei olnud seal midagi. Ainult sammal, vanad käbid ja linnulaul. Teeraja ääres, sambla peal, roomas aeglaselt tigu Timmu. Timmu, hõikas Mari ja maandus tema kõrvale nii kiiresti, et tuul keerutus lehti. Kas sa nägid säravat asja? Midagi imeilusat lendas siia poole. Timmu peatus. Ta pööras pead. See võttis aega, sest tigudel võtab kõik aega. Ütles Timmu. Ma mõtlen. Mari hüppas ühelt jalalt teisele. Kiiresti, Timmu, see kaob kogu aeg ära. Häid asju ei tohi kiirustada, ütles Timmu rahulikult. Aga jah, midagi vilksatas seal oja pool. Midagi väga ilusat. Oja pool, aitäh, Timmu! Aga oota, Mari, ma tahtsin sulle veel öelda, et... Aga Mari oli juba minema lennanud. Tuul lõi Timmu sarvet sassi. Timmu vaatas talle järele ja muigas. Noh, eks ta ise ka aru saab. Oja ääres istus suurel kivil konn Kertu ja püüdis kärbseid. Just praegu oli 1 suur kärbes täpselt nina ees. Kertu, karjus Mari juba lennates. Konn Kertu ehmus nii, et hüppas kõrgele õhku. Kärbes lendas minema. Mis sa niimoodi karjud? Pahandas Kertu. Ma lasin just hiigla suure kärbse minema. Ta oli nii suur kui mu pea. Vabandust, ütles Mari, aga ma otsin kõige ilusamat säravat asja terves maailmas. See peab siin kuskil olema. Kertu mõtles. Siis ütles ta. Ma nägin küll midagi imelikku. Vee sees sädeles midagi. Vaata ise. Mari vaatas oia. Tõepoolest. Vees, seal kivide vahel, sädeles midagi imeilusat. Siniselt ja roheliselt ja kuldselt. Ma näen seda, hüüdis Mari. Ja siis tegi Mari midagi, mida harakad tavaliselt ei tee. Ta hüppas vette. Sulps! Vesi oli külm ja märg ja kive oli igal pool. Mari kobis põhja poole, aga seal ei olnud midagi säravat. Ainult liiv ja väiksed kivid ja 1 kurva näoga jõevähk. Mari tõusis pinnale.
Vesi voolas mööda sulgi. Ta nägi välja nagu väga kurb ja väga märg harakas. Kertu istus kivil ja naeris nii, et peaaegu kukkus ise vette. See oli lihtsalt päikese valgus vee peal, Mari. Peegeldus. Vesi peegeldab päikest. Oh, ütles Mari. Ta ronis kaldale ja raputas end. Tilk, tilk, tilk. Vesi lendas igale poole ja Kertu sai ka märjaks. Hei, pahandas Kertu. Märja sulestikuga lendas Mari edasi. Ta oli kurb. Sära ei tulnud enam kusagilt silma. Vist läkski ära, ohkas Mari. Kadus igaveseks. Aga siis, just kui Mari oli peaaegu loobumas, välk! Sära vilksatas künka otsas veel eredamalt kui enne. Seal, hõikas Mari. Väsimus kadus ja ta lendas edasi. Künkal, lillede keskel, istus liblikas Leili ja kuivatas oma suuri siniseid tiibu päikese käes. Leili! Leili! Mari maandus nii kiiresti, et lilled kõikusid. Kõige ilusam säravasi terves metsas on siin kusagil. Kas sa näed seda? Mari vaatas ringi nii kiiresti, et tal hakkas pea ringi käima. Leili vaatas Marit rahulikult. Siis naeratas. Ma tean, kus see on. Kus? Mari seisatas. Ma olen otsinud seda terve hommiku. Ma tean, ütles Leili. Ma olen näinud seda kogu aeg. See lendab metsas ringi ja sädeleb igal pool. See lendab, Mari vaatas taevasse. Vaata alla, ütles Leili vaikselt. Vaata lompi. Maas Leili kõrval oli väike vihmalomp. Vesi oli selge ja rahulik. Mari astus lombi juurde ja vaatas sisse. Lombist vaatas talle vastu üks lind. See lind oli mustvalge. Aga tema mustad suled ei olnud lihtsalt mustad, need läikisid siniselt ja roheliselt ja lillakalt. Suled sädelesid päikese käes nagu väikesed vikerkaared. Just nii nagu see salapärane sära, mida ta terve hommiku oli jahtinud. Mari vaatas oma tiiba, pööras seda päikese poole. Tema oma tiib sädeles täpselt samamoodi. See olen ju mina, sosistas Mari. Leili lendas tema kõrvale. Just nii, Mari, sa lendasid terve hommiku päikese käes ringi ja sinu suled püüdsid valgust. Sära lendas sinuga kaasas, kuhu iganes sa läksid, aga sa vaatasid ainult ette, mitte kunagi ennast. Ma ajasin taga oma enda sära, ütles Mari ja hakkas naerma. Ja naerdes sädelesid ta suled veelgi rohkem. Mari istus lombi ääres ja vaatas oma sulgi. Sinine, roheline, lilla. Iga sulg püüdis valgust omamoodi ja kõik need värvid koos tegid midagi, mida ükski klaasikild ega lusikavars teha ei suutnud. Tead mis, Leili, ütles Mari. Ma otsisin kõige ilusamat asja terves metsas, aga see oli kogu aeg minu enda seljas. Õhtul lendas Mari pessa. Tema kastanid ja nööbid ja klaasikillud ootasid kenasti rivis. Aga nüüd teadis Mari midagi uut. Kõige ilusam sädelev asi terves metsas oli tema ise. Ja seda ei pidanud ta kuskilt otsima. See lendas temaga kaasas iga päev. Mari sulges silmad. Homne hommik toob jälle päikese ja päike paneb ta suled jälle sädelema. Aga seekord Mari teab seda ja ta jäi rahuliku südamega magama. Ja nüüd, väike sõber, on aeg magama jääda. Kui sa kunagi vaatad kedagi teist ja mõtled, mina tahan ka nii ilus olla, mõtle harakas Marile. Vaata hoolikalt ennast. Kas sinul on midagi erilist, mis sädeleb?
mõnikord sa lihtsalt ei märka seda ise, sest see on kogu aeg sinuga kaasas olnud. Head ööd, väike sõber! Sulge silmad ja kujuta ette, kuidas kuu sätendab sinu aknal. See on öine tervitus just sulle. Sinu Palingu.